Cuite de fána is mó gur bralam an obair sin a go bhfuil deise go an búla le daoine úntacha daoine atá ag déanamh iireachta rudaí éagsúla a dhéanamh trí gaige fud fad a tíre idir galtaí agus múntóirí a réin. Is pribléid é gur féidir linn aitheantas a thuirt ar na death iireachtaí agus cabhrú teacht ar réiteach ar na dúshláin éagsúla mór thimpeall freisin. Is rud áling le feiscint inis freisin agus an scéim tamil de bblianta ar an bhód go bhfeicimid agus go gíimiid na daltaí céine a bhí páirteach i gcuistí inis páirteach ag an trío le bhéal agus amó sa saoil lárnach agus iad fiú ag fila le ceirú sna scolanna inis agus iad bogtha araig. Tá sé ag obair mar ifigach takeíochta le géalbhreaach agus leis sin bim gobánach ag tuairt takeíochta donna hefiigi gaile agus sé ag play leis na scolanna agus leis na grárádaí a bhíonn ag golará faoin céim a chumáid bim héan ag play leis na main socialta agus tá bim níos mór sin le blion na mar sin anuas ó hánig bim níos mó ar an ólam ar lína agus rudí mar sin. Bíon muidealaigh agus ag cruthú aisina agus ábhar practicúil do muinteoirí agus donna daltaí héin agus donna teismothirí atá ag géirí beidir atmosfér géalach nó leortha géalacha a chothú soála agus atá géirí cabhú leis an pláiste atá agus ag play leis an géalacha ar scoil. An feadh go dachsnaíonn an ról lom na maithim táiméid deanú difer ar Chéadú Valley, tá tú deanú difer is saoil an fáiste, ceapan gur sibhras atá a tuairt ar dóibh leis an tá tú cothú commas sa géalaige antu. Tá tú deanú difer sna scoil na héin atá páirteach an sin scéim mar tá tú ag crothú timpplaach leortha géalaige antu agus tá tú deanú difer ar san na múntóirí fásta agus iad ag play smuintí leat agus ag fáil agus mu ag tuairt takeíocht practicúil de chéile. Ní hamháin ghfuil tú deanú difer ó thaobh na géalaige. Tá tú bimid ag play chumáid fríd an géalaige le commasú generalta na náltaí agus tá sé inta sasúil mar obair é sin a thuairt agus torthaí na hebar sin eiceáil ag deireadh na bliana. Caithim mé rá gofuil me ag buint ansáilt as a bheith ag obair leis an ghaibh bhreateach. Bhí me ag múnar fa 5 bliain agus is deisianta go an domsa go pásanta a bheith ag obair le fuair an óg agus tígur sacr san na chléige. A cumá lei sin tugann sé deisiach dom scoilní eiceáil chuile eile sort scoil, níor rastal me se ar ghail scoil mé féin. Agus eiste go leor ní bhór me aoncuid do chuid agus trí chuige. Agus is álíonn an rud atá ann a bheith an dullar cuairt na chuig na scoilní agus éagsúlacht ar fad a bhainens le saoil scoile in éar an eiceáil. So mar hampla ar an lún, déitína bheith is scoil beag bídeach faoin tuba le bertid ann agus Maidin Jardín déitína bheith is scoil lorcathrach deis allmhór le trocha ar an bhur na stríig ann. So is aonach an rud atá ann agus tá mé buint an sás a bheas fecinn tú mion dearfach i le na múntóirí. Agus cumá lei sin tugann sé seansdom sa aitheantas a thuirt don obair aonach atá idir lábh ag go leor múntóirí fud fad na tíirite agus tháinig muid cuideiste sin dar nóí imléana tuis COVID agus mar sin de ach tá obair sin ar siú go leanúnach chuile lád an scoil bliain agus is deasan rud éibh an gálar cuairt go scoilní agus páistí eiceáil ag fólam agus coganíomhach sa fálam agus cé go mór sa tá scoilní aithrithe fiú a thosaí me féin ag múna. Bhíonn siad ildáte agus ildánach agus is cuid lárnach den ghaeilge sin ann hain, so bhain am ansáilt as an ról agus an dearfachas a bhainm leis an róilte. Caithim mé rá ón géad le gur thosaí mé in Gélinn gur bhreath mé ar mo chompóid agus is anmh an rud é a bheith hena an go muineann tú an urgent sult as do ról a caithim mé rá go bhfuil mé fós anna hásta in san ról atá agam sa leis an scéim seo agus tá mé bródúil as an méid dul chun céine tá genta a gin buíochas lenar an nóirithirí forras na Gaeilge agus an Ráinidechas mar gan an takeíocht sin ní bheith muid an éon rud a dhéanamh. Ar leibhéal pásanta tá mé aonteach buíoch as an bhforann álíonn atá agin is as cúlairí éagsúla muid ar fad ach réitin muid ar fad go héintach lena chéile tá scéalanna agus buanna éagsúla agin ar fad ach mar grúpa
bíonn muid an tuairt faoi rudidir be agus braham go darlíonn rudí speisialta nuair a hagann grúpa daoine mar sin le chéile. I dtíobh na hybride, cheanna bháin is na rudí is mó a heithníonn lamsa faoin scéim seo agus faoi gélinn go generalta ná go bhfuil cultúr oscailte dearafach an go mbíonn daoine sásta takeú le na chéile a gcónaí agus go ligtar duit do rion hain a chur ar do chuid deabre agus is duna crothaíoch mé agus bíonn neart deisina agamsa an gnééis sin de mar farsantacht a úsáid agus a chur an éirinnt don obair a bhíon ar siúlagin. Bíon ag pléile leis an bobbal, bíon is bralam sa bheith ag pléile daoine le cuasaí ealaíne agus tugann an ról seo deis do mar rá rud a dhéanamh agus is ionintach an rud agus is anamh an rud an spás sin a bheith agat.